Konfeshon Anónimo ta presentá. Ta ami t'e mal hende dor di a bai fo'i mi propio kasamentu i pidi e anulashon despues di a kòrta bolo? Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Ainda mi ta tembla ora mi kòrda e momentu ei. E sala di fiesta tabata perfekto. E lusnan i sobrá adornonan a krea e ambiente mágiko ku mi a soña kuné i tabata ke pa lunanan kaba. Sala tabata yená ku nos ser kerínan, amigunan i konosínan mas yegá. E dia tabata un dia ègt perfekto. Par di simannan promé ku e dia di kasamentu, mi a pidi mi prometido un fabor. Mi a wak e stret den su wowonan i m'a bis'é, Mi tin un regla ku mi ke pa bo kumpli kuné dia di nos kasamentu. El a wak mi un tiki konfundí i a bisa mi, Okey, kua e regla ei ta? Mi a bis'é, Mihó bisa, Mi a pidié pa por fabor e no dal mi kara den e bolo. M'a bis'é esei ta e úniko kos ku mi ta pidi bo. Mi prometido a hari i a duna mi un sunchi riba mi frenta. El a bisa mi trankil, mi amor, si esei ta loke bo ke, mi ta primintí bo ku mi lo no hasié. Biniendo bèk riba e dia di kasamentu, tur kos a kana bon. Nos a kasa i tabata momento di nos fiesta. Ora pa bai kòrta nos batrei a yega. Nos tabata pará dilanti di nos batrei di tres piso dekorá ku e flornan di suku ku mi mama a yuda skohe. E fotógrafonan tambe tabata pará kla den nan posishon pa nan saka nos potrèt den tur ángulo. Tur sobrá invitadonan tambe tabata pará kla ku nan telefòn pa filma i saka nan propio potrètnan di e momentu. Nos a tuma e kuchú huntu i a kòrta e promé pida. Despues di a kaba di kòrta e promé pida ei, mi a bira mira den wowonan di mi kasá e chispa travieso ei, e mirada konsiente ku el a duna su ruman hòmber ku tabata grabando e momentu. Te ku mi kier a bira pa bira bisa mi kasá p'e tene su kuidou, ya tabata muchu lat kaba. Mi a sinti e impakto friu i muhá di e bolo dal kontra di mi kara, ku asina tantu forsa ku e suku di e bolo a drenta den mi nanishi. Krema a kore bai na mi garganta manchando e dekorashon Na parti ariba di mi shimis, cual tabata algun flor bordá na man dor di mi wela. Mi makiyahe cu a tuma dos ora pa wordu aplicá a bira un desordu pegahoso. Sorpresa! Mi casá a grita, bou di gritonan di harimentu. Mientras su amigunan tabata hari i bati man, mi a keda di vris i den shock. Mi por a sinti kon tur hende tabata wak mi. Algun hende tabata hari inkomodo, otronan a stòp ora nan a mira mi ekspreshon di kara. Lágrimanan a kuminsá basha fo'i mi wowonan, mesklá ku e suku ros ku tabata tapa mi kara. Amor, ta djis un wega, mi kasá a bisa, ainda bou di harimentu. No rabia, ta dis un tradishon e ta. Bo a primintí mi, mi a fluister mi kasá, ku mi bos tur kibrá. Di kaminda mi kasá ta bini, hasi e kos ei bèrdat ta un tradishon. I komo ami ta haña un tradishon hopi humiyante i mas aun riba bo dia speshal, mi a pidié adelantá pa e no hasié ku mi. Ku awa ainda ta kore fo'i mi wowo ketu bai, mi kasá a bira bisa mi, Ai basta di hasi kos di dramátiko, ta djis un tiki suku di bolo. Algu a kibra den mi n'e momentu ei. No tabata solamente e akshon, sino e promesa ku a wòrdu kibrá i di a wòrdu humiyá dilanti di tur hende dor di e hòmber ku mi a kaba di kasa kuné, i realisando ku mi opinion no tabata importá, pasobra e tabata sa ku mi no tabata ke du mei ku e tradishon ei. Mi a fòrsa un sonrisa ku mi ta kere ku tur hende lo mester a ripará ku ta un sonrisa falsu. Mi a kana bai baño ku mi kabes na haltu, miéntras lágrimanan tabata kore na mi kara. Un di mi damanan di honor a sigui mi, pero mi a pidié pa e laga mi mi so. Mi a wak mi mes den spil, mi maskara tabata kore, mi bistí parti ariba tabata tur sushi i manchá, mi kara tabata tapá ku krema. Pero loke a hasi mi mas doló tabata di wak mi mes den mi wowonan i realisá ku mi a kaba di kasa ku un hende ku a ignorá mi úniko petishon pa algun harimentu pa e i su amigunan. Mi a hala un rosea profundo i mi a limpia mi mes mas mihó ku mi tabata por. Mi a sali determiná. Mi a kana buska mi tata den e multitut di hende. Djaleu m'a mira mi tata tabata kanando biniendo serka mi, ku un ekspreshon hopi preokupá. Tata, mi a yam'é, mi bos tabata temblando pero firme. Mi di kuné, Mi mester pa bo saka mi kasá for di e fiesta aki awor. Mi tata konosé mi for di tempu ku mi a nase. El a mira e determinashon den mi wowonan i a bisa mi, Sí, mi ta sak'é pa bo. El a papia ku dos di mi tionan i nan tres a eskoltá mi kasá kompletamente konfundí pafó di e lugá di fiesta. Mientrastantu, mi a pidi e DJ pa e stòp e muzik. Mi a bira pidi e DJ fia mi e mic i ku mi bos mas firme di loke mi tabata por, mi a bisa lo siguiente, Mi ta lamentá di informá boso ku e selebrashon aki a terminá. Danki pa bini, mi ta stima boso tur. Mi stèm a sali firme sí, apesar di e bultu ku mi tabata sinti den mi garganta. E konfushon ku a reina tabata notabel. Mi mihó amiga a kore bin serka mi i brasa mi. Su siguiente dia, ainda ku e bistí ta kologá manera un fantasma den mi kamber, mi a yama mi abogado. Mi ke un anulashon di mi matrimonio, mi a bisa sin duda. Anulá? Bo ta sigur? Bo a kaba di kasa ayera. Eksaktamente. Ta p'esei mi ta kualifiká pa un anulashon. E algun oranan ku mi a dura kasá ei tabata sufisiente pa mi a konfirmá ku mi a kometé un eror. Dos siman despues, miéntras mi ta warda pa e papelnan di anulashon wòrdu prosesá, mi telefòn no ta stòp di zona ku mensahenan i yamadanan di parti famianan di mi kasá. Nan ta keda para riba ku mi a reakshoná eksagerá i ku mi a daña un matrimonio pa motibu di un wega kens. Algun mihó amigu mutuo di nos ta kere ku mi mester komuniká kuné òf dun'é un chèns. Mi mama ta sostené mi, pero e ta puntra si e tabata realmente asina mal hòmber pa mi a tuma e desishon di kaba tur kos. Mi ruman muhé ta bisa ku kisas mi a aktua impulsivamente. Di bèrdat e no tabata un mal hòmber, pero e desishon konsiente ei ku el a tuma pa ignorá e úniko kos ku mi a pidié pa no hasi ku mi riba e dia di mas importante di mi bida ta e kos ku ta hasiendo mi mas doló. I mas aun, dor di e echo ku el a primintí mi ku e lo no hasié, i aun asina el a hasiel e tòg. Tur dia mi ta puntra mi mes si ta ami ta e mal hende dor di a tuma e desishon ku mi a tuma aki.